Te presentamos Laurel, una tipología de apartamento del proyecto Verdania en Bosques de Guaymaral, con 71 metros cuadrados de área construida en el que cada espacio cuenta. Un diseño moderno que cuenta con hall de televisión y cocina abierta, integrada a su zona de sala-comedor y un espectacular balcón de 5 metros cuadrados. Logramos el equilibrio entre arquitectura y naturaleza, donde podrás escribir nuevas historias llenas de vida con tu familia. Cuarto de ropas independiente, habitación auxiliar con baño y una cómoda habitación principal con una ventana de piso a techo que la hace muy iluminada, walk-in closet y baño privado.